Haino hailam sogo khajani takote buku songrono somung channel tinike tui phejau ka phantok bermabwtwi songnani hinai nahadi phantok kotor kotor nakha tai akran khitung patlano nakha omo bai phantok bwtwi chakhangkai belai no motomo thobo thogo tai ang phantok kotor kotor nakha bahan kwbang mano hinai Genurani video no pa sak nai tungdi ke bahike song norok nugui manana nahadi ang puila no phantok sui nakha tei kaham ba ke puila no kaham kai sunai tai helebai suya inke helebai sukang kai bini je o phantok ni je kothok butui ab sujagai thango ta ban bagai ge tabuk tei kaham bai puila sakano kaham kai poriskar kai sunai te bokong no khai rai khibi rakha bo hai ke phantok kotor kotor ningke bokong rok bermabwtwi risa thogya ke chikon ningke sa thogota abo haike ka akra nobo bokrok khibbai kya ang tarpore khai mosorok rana ni bagai bermai mosore di khai tabuk sunai te mosorok sui kaisa tego khai dasinai na hadi kaisa tego khai ang mosor pheko goi wana nangkhai norok hulipano reimano engka angkhai pheko goi rekha mosono moma haike no jotono pheko goi rebai sinai mosor gothangno kete bermanobo sui kaham kai porisar kai sui rukha nahadi tego dakha bermabo bophorok thegino dakha tarpore hingangai pias thaise helebai rekha tarpore som rekha tei kun riyang sotui rok riyan norok nakhe reisa di sotui bo reisa nakhai gangkhai som simino rekha tabu bwtwi ojon khai rei rekha bwtwi ta boksanai ge phantok rekhangkai taise bwtwi saka kase hanya ban bagai bwtwi boksai rekha ang hormo swngai nahadi phantok nang rejek bri khai helepka koto koto khaiei omo haiki chakhai tiluk tiluk kheno phantok thogo bermabwtwi chakhangkai aboni bagai ekdom kaisa pano kosok kori khai kaham no mangkha phantok kaham nahadi bugal bugal khai tui kutugui haikya mosorok bermarok piasrok mane motom jib jib tongkha tabo akran tai phantok rono jotono riri sinai obojoton diri sinai kaisa koimong noro jodi nani channel katalang tongkhaino rani channel subscribe khai di tai an video no like di tai share khai di nongni friends tai family ronong ke ten noro comment bo seidi ang tamo songnai norok ta mui songnai aborok no comment seidi abo hai nahadi kutukha phantong no bang kholoboi rui khulogoi naikhang kai phantok bo kutugoi phaikya angkai obono tai tabo kisa koli naine te kholobliya kholobiya no mufunchi nai bisi kholok angkai phantok colour rok onyongi thango getai mui ta bisi colour rok onyong thangkai bo mui thogi hai thango ta chehra angkai abon bage angte kholobliya bono haike no mufunchi nai phantok no inge noro nangkhange phantok no galerui bo songai mano angkai gallery mo haike na sana hine na hadi mo haike kuno gallery phantok no mo haike belene kwtui khyang thokjago abon bagai engke kisa mufuna nangkor na hadi munai se phaike aiko engke kisa mufuna bono kutugrnai abo haike একদম কাহামা নাহাদি গলেরিয়া নরক নাংখাঙ্গে গলি ফানো জাদি আবো নরক নি থানি কে আংখাই গলেরিয়া আমতে হেকে না জানাই একদম কঠক বেরমাবwtwi চিনি তিপ্রা সানি মুই বেরমাবwtwi হিঙ্গাঙ্গে তাই ফুঙো মাইকো তুঙ্গুতুঙ্গে তাই কোনো মুই নাইয়া বাইনো মাইসাই মানো इंके नाहादी एकदम कथ मोटमा जीव जीवन तखा नरक बान्ता तंखांके बान्ता रदी इंके आंखे पियाज रजागान यागो बान्ता करे नि बागै इंके आं हरबो अफ खलाय रेखा नाहादी एकदम कथके मुनखा nahadi bisi norong ke gelewi thangka odek obo haike zainai di belai no kothok phanto koto koto ni bermabwtwi songoi chakhangke khakhayo norok buji mangkhana hanai bermabwtwi chinti prasan muito songna bo layo time bo kom nango bermabwtwi rok hangkai khakhayo buji mangkhana hanai taisi norok malai phina haino hai next video bo